Hkristu hta yawng ngwipyaw kabu gara nga myit ga law. Nhtoi nnan hte rau hkrung ai mungga bai jawm myit mang n-gun la ga. Luka kabu gara shiga laika, daw kaba 19, kaji 5. Dai de du yang, Yesu gaw dap mada yu nna, Zake e, alawan yu wa rit, dai ni ngai na nta e rai na nngai, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Mungga ga baw hpe ndai Chyum daw kaw na ga yan hpe sha la da ai. Dai ni ngai na nta e rai na nngai. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum karai. Ndai Chyum daw kaw na mabyin hpe yawng gaw hkau taw chyalu re. Yerihko mare na kang hta sha ai agyi Zake ngu ai wa lam rai nga. Yesu a ten Yerihko gaw manu mana sut su ai mare kaba langai rai nna, ndai ahkun hkan se kang hta sha shara tsaw dik ai hte kaba dik ai shara langai mi re ngu na chye lu ai. Zake gaw dai kaw kang hta sha agyi kaba langai rai nna, ram ram sut su ai wa re ngu ai hpe mu mu lu ai. Zake gaw shi a prat sutgan gade sut su taw timung shi n pyaw nga ai. Shani shagu masha ni n ju n dawng tsun jahpoi hkrum nga ai. Shi hpe tsawra hku hkau na masha pyi n nga, hkrai shingtai garen gari rai nga ai ten, shi zawn re kang hta sha ai yubak mara lu ai ni hpe hkap tau hkalum la ai Madu Yesu a lam hpe shi na ai. Dai majaw, shi a myit kata gaw Yesu hte hkrum na matu myit dawdan let tam hpang sai. Shaloi jang, Chyoi Pra Wenyi bungli galaw sai. Yesu a wenyi hte Zake a wenyi matut mahkai dat ya sai. Karai Kasang gaw masha a myit hpe mu ai Karai re, shi hpe tam ai wa hte hkrum kaba lu na matu ginjang hpaw ya sai. Yesu a hpang masha wunawng wuwa hkan nang nga ai hpe shi mu ai. Shi mung Yesu hte hkrum na matu ja je hkan matep shachyat nang ai rai tim, shi n mu lu ai. Shi gaw hkum kaji kadun nga ai majaw, masha ni mani jahpoi asawng ai lam mung law law byin na sai. Makau grup yin hpe ahkyak n la nga ai sha, shawng de kagat sa nna, lam makau na lakum hpun ntsa kaw lung dung nga ai. Dai shani Yesu hpe shi mu sai. Ndai gaw anhte myit dum sharin la mai ai lam gaw, Yesu hte hkrum na matu aten shara lata nga n ra ai. Nawku jawng htingnu htingkying kaw sha Yesu hte hkrum mai ai n re. Yesu hpe tam ai wa a matu gara shara kaning re ten kaw rai tim hkrum mai nga ai. Shi hte hkrum na matu makau grup yin na jahpoi ai lam gaw hkrum ra na re. Ya, dai kaw hkawm du wa jang, Yesu shi a wenyi kaw chye taw sai re majaw, ntsa de dap mada yu nna, Zake e, alawan yu wa rit, dai ni ngai na nta e rai na nngai, nga. Ndai ga gaw dai ni anhte kamsham ai ni yawng hpe ga shaga nga ai. Kaji 6 kaw shaloi, Zake alawan yu wa nna, Yesu hpe kabu gara tau hkalum la nna, nta kaw atsawm sha daw jau dat lu sai. Shaloi Yesu kalang bai tsun ai, dai ni ndai nta hkye hkrang la ai lam pru sai. Kaning rai nme law, shi mung Abraham a kasha rai sai, ngu na tsun ai. Dai ni ngu ai ten gaw, kamsham ai ni na matu grai ahkyak ai ten re. Mani gaw lai mat sai. Hpawt ni gaw grai n du shi ai, du na, n du na anhte n chye ai. Dai majaw, dai ni ya anhte kabye du nga ai ten gaw grai ahkyak ai. Dai ni hkrak yang she hpawt ni hkrak na re. Mani gaw anhte Zake zawn, mawp lu mawp sha n hkru n kaja ai hku na, pra kau ai lam ni law law nga lai na sai. Dai ni ngu ai de hkum la wa sa. Dai ni gaw yawng byeng la, sharai la na ten re. Anhte sak hkrung lam tsawm htap wa na matu, Yesu hte hkrum ra ai. Anhte tsun chye ai gaw, myit su jang she nawku jawng sa na, prat tup myit n su yang nawku jawng n sa sa na kun? Masha kaja shawng tai na she Yesu hte hkrum ai n re, Yesu hte hkrum nna she masha kaja tai wa ai re. Dai majaw, dai ni Zake zawn re prat da byin da masa kaw nan Yesu hte hkrum ra ai. Shaloi grai tsawra na zawn re sak hkrung lam byin wa na re. Zake hkye hkrang la hkrum ai lam gaw, tsang hte tsang rai nga, Yesu hpe mu na matu hkan tam ai, lakum hpun ntsa kaw lung dung ai, mu sai, hkrum na matu bai yu wa ai. Hkye hkrang la hkrum na matu shi a nta ngu ai wenyi htingnu kata kaw Yesu hpe tau hkalum bang da sai. Shi a salum ningnan kaw bang da sai Yesu hpe gade e mung, hpa e mung, shaw la kau ya lu na n rai sai. Shan lahkawng a lapran na wenyi makyit sumri hpe gade e mung, jahten kau lu na n rai sai. Dai ni anhte kaja wa Yesu hpe mu sai kun, hkrum sai kun? Yesu hte hkrum na matu, hkyen lajang ai lam gaw loi lung ra na re. Zake gaw Yesu hte hkrum na matu, shi a arawng aya sutgan hpe shayu kau ai, anhte mung shayu kau ra na re. Tsun mayu ai gaw, Yesu hte hkrum nna, anhte a magam bungli arawng aya sutgan hpe tawn kau na matu n re. Yesu hte hkrum ai hpang, anhte a magam bungli, anhte lu ai sutgan, anhte arawng aya mahkra gaw Hkristu a matu rai mat ai. Zake gaw Yesu hte hkrum ai hpang hpa baw galaw a ta? Kaji 8 gaw, lu ai sutgan mahkra kaw na ka-ang hkup matsan mayan ni hpe garan jaw kau ai. Ndai gaw, sumsing bungli hpe galaw hpang taw sai lam re. Hkye hkrang la hkrum sai ngu ai sakse hpe madun nga sai lam re. Mahte daw kaba 25 kaji 34 kaw na yu ai shaloi, kaji htum ai ni hpe daw jau ai lam gaw Yesu hpe galaw daw ai lam re. Sumsing wunli hkam sha lu na lam re, ngu na tsun da ai. Bai na, shi naw tsun ai, langai ngai hpe mawp sha hkrup yang htam mali bai wa na, nga ndai gaw, mawp sha ai, n hkru n kaja bungli galoi n galaw sa na, ngu ai ga mung rai nga ai. Hkye hkrang la hkrum ai hpang, yubak mara bai galaw na lam n hku sai. Manang kata, tsawra myit kata, Zake a prat manang kaja Yesu hte hkrum nna, shi prat kade daram tsawm htap mat wa sai, ngu ai hpe shingran mu yu ga. Dai ni, ngai na nta e rai na nngai, anhte yawng hpe ga shaga nga ai. Kamsham ai ni yawng, dai ni Yesu hte hkrum ra ai, dai ni hkye hkrang la hkrum ra ai, dai ni Yesu hte rau nga ra ai, dai ni kamsham ai ni yawng a sak hkrung lam tsawm htap nga u ga law, ngu nna ndai mungga hpe tsun ginlen dat nngai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai. San seng ai sagu kasha, mungkan ga de shi yu sa, yubak lu ai mungkan masha yawng hpe hkye hkrang la na, sumsing tingnyang hpe shi kau da let, Karai a nhtoi tai, mungkan masha yawng a matu, gawng malai tai sai. Si ging ai yubak masha, Karai a tsawra myit hte, htani htana Karai a sumsing kasha tai lu ai. Madu a chyoi pra ai hkum hte sai majaw, yubak na lawt sai, kamsham ai masha yawng hkra, lawt lam hpe lu sai, chyoi pra ai sai, Madu a hkumhkra, wudang ntsa yawng a matu, ap nawng ya sai, si hkam ai Madu a tsawra myit majaw, san seng ai de anhte du lu ai, kamsham ai ni yawng hkra gap lu na, htani hta